Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata praw 7 ya, laban ban 5 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta rum hpang 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, buga ndau hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 16, kaji 1 kaw na 8 du hkra rai nga ai. Ngai hpe kunhting ai ya kaw nna jahkrat kau ai shaloi, masha ni ngai hpe tinang a nta hta hkap la hkra ngai kaning di na gaw ya ngai chye se ai, nga nna shi a kraw hta myit la lu nu ai. Shi a madu hpe hka kap ai ni hpe langai hpang langai shaga la nna, shawng du ai wa hpe san ai gaw, nye a madu kaw nang hka gade kap a ta, ngu wu yang, sau joi lasa kap ai, ngu htan wu ai. Shaloi dai wa hpe tsun ai gaw, na a jahpan laika la nna, alawan dung let 50 ngu nna ka da u, ngu wu ai. Bai kaga wa hpe shi san ai gaw, nang kaw mung hka gade kap a ta, ngu san yang, hkaulan mam dang latsa kap ai, ngu htan wu ai. Dai wa hpe shi tsun ai gaw, na a jahpan laika la nna, 80 ngu ka da u, ngu wu ai. Dai n kangka n tara ai kunhting wa hpaji hte chye galaw ai majaw, madu gaw shi hpe shakawn wu ai. Kaning rai nme law nga yang, ndai mungkan ga a kashu kasha ni gaw, tinang a ban na amyu masha ni hte kanawn mazum ai lam hta, nhtoi a kashu kasha ni hta myit grau sen ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, n kangka ai kunhting wa a ga shadawn hpe na chye lu ga ai. Ya dai ni na ga shadawn gaw, n kaja ai sahte wa a ga shadawn hte n bung nga ai. Ndai n hkru ai sahte wa gaw, kaning re ai manghkang byin wa na hpe n mu ai. Shi a lu su ai lam gaw, shi hpe prat tup shimlum lam lu jaw na re ngu ai hpe shi teng sha kam ai. Teng sha nga yang, dai shana gaw shi a prat a jahtum rai nga ai. Ndai Chyum laika hta Madu Yesu gaw n dinghpring ai kunhting wa hpe shakawn taw ai zawn rai nga ai. Dai gaw kaja wa sum yu ai lam n rai. Mungkan sutgan a matu myit mada lam kaba hte tam mahkawng nga ai zawn, anhte mung wenyi lam hta nawku hpung a lam yan ni hta e dai zawn n-gun nyan marai ni hte shakut na matu, Madu Yesu tsun sharin ai lam rai nga ai. Wenyi lam hta myit mada lam nga ai ni gaw, sumsing mungdan hte seng ai lam ni hpe grau madung galaw chye wa ai. Madu Yesu gaw, hpaji rawng nga mu, nyan hpaji hpe hkum malap ta, hpa majaw nga yang e, aten ni wa sai. Sumsing mungdan gaw lalam mi kaw sha nga nga ai nga, Madu Yesu tsun shadum taw nga sai hpe yawng dum shai let maja nga ga law. Ya matut na, nawku hpung shiga hpe hkap madat la nga ga law. Karai Kasang gaw anhte a matu htani htana asak lu la na lam hpe hpaw ya sai. 2025 ning November shata praw 2 ya shani hta, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw, Roma mare Berano lup ting lup ra hta, Opus Dei n nga masai wenyi ni yawng a matu misa hkungga hpe galaw nawng jau ya lai wa sai. 2013 ning hta Wa Sara Byin Francis kaw nna hpang wa ai kamsham ai hpung masha ni hpe tinang a buga lup ting lup ra ni hta myit dum akyu hpyi ya ai htung lai len hpe matut manoi galaw lai wa ai. Ndai lamang hpe lup sung nlung ni hte labau shang lup lawng ni a lapran e galaw ai rai nna, nawku hpung masha ni marai 2500 daram sa du shang lawm lai wa ma ai. Wa Sara Byin gaw dai shara kaw lup makoi da ai si mat sai ni yawng hpe masat masa hkungga jaw ai hku nna, Nikuni family lup sung ntsa e numri pan ahpraw ni hpe e tawn da ya lai wa ai. Shi a mungga mungga hta, Karai Kasang gaw si hkrung si htan hpe htani htana jahten kau na ra ai. Yesu Hkristu gaw Paska mung sung hta si hkrung si htan lam a hkaraw lam hku lai di wa ai zawn, anhte mung dai lam hku lai di ra ga ai. N nga mat sai ni hpe e myit dum ai lam, tsawra myit, Hkristan myit mada lam hpe myit sumru yu let, sim mat sai ni hpe myit dum ai lam gaw, lai wa sai aten hpe sha yu ai n re ai sha, Hkristu hta ga sadi tawn da ai hkrung rawt ai lam hpe, htani htana asak hpe shawng nnan myit dum ra ai lam hpe ahkyak shatai tsun dan lai wa ai. Tsawra myit gaw si hkrung si htan hpe dang kau lu ai. Tsawra myit hta Karai Kasang gaw anhte hpe e tsawra ai ni hte rau shinggyin la na re, bai nna, tsawra myit hte rau hkawm sa ai rai yang, anhte hkum nan Karai Kasang hpang de rawt lung wa lu ai akyu hpyi ga ni tai wa nna, sim mat sai ni hte anhte hpe gyahkyin gumdin shangun ai. Htani htana asak a kabu gara ai lam hta shanhte hte grau ni htep hkra galaw ya ai. Si hkrung si htan hpe awng dang ai lam gaw, yawn hkyen ai lam hpe lachyum jaw ya ai, myit mada shara hpe madi shadaw n-gun jaw ya ai lam rai nga ai. Dai lam hpe jaw ya sai, hkrung rawt sai Hkristu a myi man hpe anhte yawng azi mada yu na matu, tsun shadut n-gun jaw lai wa ai. Wa sara byin gaw misa hkungga ngut ai hpang, Vatican de bai nhtang wa nna, Saint Peter's Basilica nawku htingnu npu hta wa sara byin ni hpe lup makoi da ai shara hta shi hkrai sha wa sara byin ni a matu akyu hpyi ya lai wa ai lam hpe chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Namlin Ba Jau aseng, Hkasan sara ninghtawn, Hkasan mare kaw shinung nga lai mat wa nna, ya Dingsing Jau aseng, Nana sara ninghtawn, Bumsip Ba Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shinung nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. November shata hta gaw, n nga mat sai kanu kawa kaji kawoi, kanau kana ni hpe myit dum akyu hpyi ya ai shata hta ngai na, kahpu Hpaula Gam hte e Hpaula Naw Htoi, kanau, kalumban Hpaula Tu Sam, kana, Hpaula Hkawn hte, kanau, Hpaula Htup Mai ni yawng gaw, Madu Karai Kasang matsan dum ai hte, Madu a lahpyen hta Madu hte rau ning ngai nga lu na matu, ngai kanau kana myit dum akyu hpyi shakram dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Matut nna, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ngai pu lakying bum nna, pu ni mung gumdin mat rai, machyi hkrum sha nga ai ten hta, ngai hpe asak hkrung lu hkra makawp maga la ai, hpa Madu Karai Kasang hpe shawng nnan e grai chyeju dum ai. Ngai hpe kan ga lajang nga ai ten, karum la mat wa sai sara num kaba, Labang Mary Hkawn hte, Hpungtau Myi Tung Brang Awng, Hkangma Bawk nu ni hte, tsi tsi shamai ya ai, tsi du ni, sara wun ni, sara sara num ni yawng hpe grai chyeju dum dat ai hte, matut nna, karum la nga ai chyeju madu ni hte, sara sara num ni yawng hpe Madu Karai Kasang kaw na, myit ai lam shagu hta, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu ga, nga na, myit dum shakram, chyeju dum akyu hpyi ya dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai mat wa nna, ya Patana Jau Ginwang, Shwe Zat Hpunglawk mali hta shinung nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai, anhte Shwe Zat Rosary Hpung ni hte hpung masha ni yawng, Nu Maria a shangai nhtoi poi hta ngwipyaw hkam ja ai hte, shanglawm lu na matu, Rosary hti ai 11 ya tup hpe ngwipyaw ai hte galaw awng dang la lu sai majaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai. Woi awn la sai Rosary Hpung shang ai ni yawng hpe mung, grai chyeju kaba sai yawng hpe Karai Kasang Wa shaman ya u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, Jan Bernadette Lazing Htu Ting kaw na sha, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga hte, RVA shiga hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam ja ai hte madat hkam la lu mu ga, ya ten hta majan a majaw loi je gaw hpyen koi yen nga ai hpu hte ning ma ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring rai nga ai, kumhtung seng ra ai shingwi shapyaw da ai, Mahkawn Hkawn Dan Na ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan, Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai. Majan a majaw, hpyen yen sara shagu ni yawng, hka hpyen, nbung ru hpyen, nnang nawn hpyen ni bai hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni, jinghku jingyu ni, yawn hkyen hkrum nga ai ni, myit kaji karen nga ai lam mahkra kaw na Karai Kasang kaw shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu u ga, hte e, ba hkoi hkap madat lu u ga matu laksan myit dum kyu hpyi ya nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang San Patrick sara ninghtawn, Hkanan mare hta shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, ngai naw kaji ai ten kashing kamun jaw let shaman ga tsun ya ai Wa Jau Pita Malang Nawng Maw hpe ndang tsun hkra chyeju dum let, Wa Jau asak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam lam ni hta grau grau nna shagu shaja ap nawng daw jau nga nna, sagu hpung masha ni hpe Karai a mungga nli tum hkaw tsun gat hkai let, jaw prat latsa agrin agrau ai wenyi hpaw awn ningbaw tai let, du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau aseng Hkasan sara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip Pa hpyen yen kyeng lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Bumsip Pa hpyen yen kyeng langai hta shanu nga ai ning ning Marip Bawk Tawng hte aji, Nbrang Htoi Num, Nbrang Mary Seng, sara num kaba Labang Mary Hkawn ni hpe grai marit myit dum ai hte, ngwipyaw hkam kaja wunli lu nga na matu hte e, galaw hkawm sa wa ai lam shagu hta Madu Karai Kasang bau sin ya ai a marang e, awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Lai wa sai aten Dingsing jau aseng Lahtaw hka pra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John jau ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Myitkyina shata pru kaw na, Moi Shawng Sharma Myitung kaw, Myitkyina du kahtawng kaw nga ai Agu Nhkum La Tawng hte Moi Shawng Myitung Hkawn, Myitkyina Lungseng Rung kaw magam bungli galaw nga ai Hpulum Myitung Turing nta masha ni yawng hpe myit dum shakram dat ai hte, ba hkoi hkap madat la lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shutset hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, Karai a chyeju hte sha anhte Japu mare hpe kalang bai gaw gap wa lu sai majaw, grai kabu ai hte, woi awn nga ai salang ni yawng mung, myit dingman ai hte woi awn zunlum sa wa lu ga, akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mahkawn hkawn dan na ngu ai yung e mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpan yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Myit ru myit sa, na hkri ba lam, loi loi sha mat mat lu hkra mahkawn hkawn dan na, htan za mat nga, salum hpe wa, kalang bai shalan lu hkra mahkawn san hpe nang yawng nga. Myit ru myit law, hkyet mat lu hkra, panglai zawn byin mat rai tim, n jan tsun ai lam ni hkoi mat hkra, mahkawn hkawn dan na, nang shalan lu u ga, manhtang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, prat nnan lu hkra, ngwipyaw nseng naw ra nga, prat timung pyaw u ga, mahkawn sen hpe yawng na u ga. hkyet mat lu hkra, panglai zawn tin mat rai tim, n dan tsun ai lam ni poi mat hkra, mahkawn hkawn dan na, nam shalan lu ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, prat nnan lu hkra, ngwi pyaw nsen naw ra nga, prat tinang pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga, mahkawn hkawn dan na, nam shalan lu ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, prat nnan lu hkra, ngwi pyaw nsen naw ra nga, prat tinang pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-15-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.